khana soni to iko tinini simena durga puja to ama durga puja to khai tongkha engke je champonagar thayo hatiwo je pani go je obo hai dogan rogo borok boma hai nokjagai tong tinini je chukubar bazaro engke nengla tamu panya phaike family ni teyong kisa kok sekha ang ani besane mongoi panya family di football genji bini tomrok paibe khe bebang no lai borok bir ni bagai onek kosto kama paika Katabo kani ni bagai ang panjana jong tabo. Oh di kena panjana. emne pujarok le nang piangon nanya ni musung tak lai Puzarok pa ko yang sopono korte ke jara nyato editi guri nanya harap ni wasu. mani family Family ti. engke je tabuk lu korongna sikli rongna tabuk to drug rok bai mani tomong khami rok guguli tonglayo engka sikli rongna nang tamo kok besar na musung Abo rongno kesana bos mana kai punom tei mane hangar bai ketalai tengya tei. Apa kena tongan ni nang lai ta abo no yak rai thenya sai mana jong bono abo rongno khiboi se ni tabuk soli tongono no tongan no ta. tinini je shukbar je bazaro thai choli tongo mane boro rok busu bang khna ro tin Boro tini tabule kisa kom kapula ko usi kise pale ya. Paja thangmani se phiru kite se be khai mo pe jauna chaka saklen na. nini sinimo Ani bumung keron di dalam mang so mani para.